Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы фермер, сайгарлыкчы чорукту болгаш көдээ ажыл-агый кооперативтерин сайзырадыр фондунуң директорунуң оралакчызы Айхаан Ужар-оолович Сандывай. Экии. Ам ынчаарга федералдыг мындыг «Зерно» деп, мындыг тараа деп, мындыг программа ажылдап кылдынган болгай, ындыг, мооң дугайында тайылбырлап берип көрүңерем. Ийе, ФГИС «Зерно» деп турар программаны ажылдап кылган. Бо программаны февраль 21-де, 2022 чылда хыналда кылдыр интернет четкизинге тургускан-даа. Ынчаптарга бистиң бо Россия Федерациязының тараажыларынга дыка-ла таарыштынган. То есть оларга Боттары дыка таарзынган болуп турар. Таарзынган болуп турар, ийе. И ол именно ону дээрге көргештиң, харын июль 1-ден эгелеп сентябрь 1-ге чедир эки туразы-биле регистрациязын эрттирип турар болуп турар. Күзелдиг кижи бүрүзү бүрүткелди эртер болуп турар. Ийе. Даңзыже кирер. Ийе. Федералдыг. Ийе. Сентябрь 1-ден эгелеп бо даңзы ам уже албан-биле, албан-биле апаар, ийе. Албадал-биле кирер, кижи бүрүзү турар чүве. Ийе, кижи бүрүзү, харын шуут кижи бүрүзү дээрге база шын эвес. Ам хууда дузаалга ажыл-агыйлыг улустар ынай кирбес. Ийе, дузалал ажыл-агыйлыг кижилер ынай кирбес болуп турар. Ийе, күрүне бүдүрүлгелеринде тургустунган. Арат фермер ажыл-агыйлар. Ийе. Көдээ ажыл-агый кооперативтери. Кооперативтер, ол тараа-биле ажылдап турар кандыг-даа болза, ол шупту ынай кирип турар бо. Ажыл-агыйлар, бүдүрүлгелер шупту ынай кирер апаар. Ийе. Бо программага болза чүге кылып кааны дээрге, бистиң тараа, ол кайы кооперативте, кайы тараажыда тараа кайы хире бооп турары, ол тараазы багай бе, эки бе, кайы хирези баскырап каан, кайы хирези турарын, кайы хирезин ажаап каан, ол шупту информацияны, медээни, ийе, шупту медээни ында тургузуп каан боор. Ынчангаштың анаа малчын кижиге болза бо тараа садып аайн дээр айтырыгда тургустунмас аан. Бо программаже киргештиң, ында кайда, кайы кижиде бар-дыр, кайы кижиде бо хире-дир, кайы кижиниң кайы хире үе дургузунда чедип кээрин дыка таптыг көстүп турар боор болгаштың. Бо программаны мен дыка эки, дыка таптыг деп бодаар кижи-дир мен. Федеральный кырындан улустарның база көрүп турары болза. Федералдыг төптен, ийе. Ийе, төптен көөр болза, бистиң бо Тывада кайы хире тараа барын база боттары көрүп турар. Ооң соонда ындыг дефицит, ындыг чижектиг тараа үрезини чедишпес, тараа ындыг чедишпес айтырыг тургуспас чүве. Ийе, ындыг айтырыглар тургустунмазы-биле база кылып кааны ол дийин бо программаны. Черле ам Тывада ам чижелээрге кайы хире тараа барын ам удавас-даа төнүп баар чүве. Ол чүвени улустар ам федералдыг төптен көрүп турар боор. Кажан бо хире, кайы хире партияны эккептерин, ол шупту чүвелерни база шиитпирлеп көрүп турар боор. Шупту ындыг логистиктиг айтырыглар дөгере шиитпирлеттинип турар болуп тур. Ийе. Бо программа дузазы-биле. Ынчаарга мындыг эки программа чүве ам Тывада шупту тараалаң, кара хөрзүннүг кожууннарда ажыл-агыйлар дөгере кирип эгелей бээр ужурлуг күзелдии-биле. Чогум, ийе, чогум шуп чүү дээрик, бии чижелээрге ам хөй кара хөрзүн ажыл-агыйлыг кожууннар дээр, Бии-Хем, Чаа-Хөл, Таңды дээн чижектиг. Чүгле ол кожууннар эвес, шупту кожууннар кирер апаар. Ийе, Бии-Хем, Каа-Хем, Таңды бир-ле дугаарында, ынчаарга ам оон өске тараалаң кожууннар дээр, Чаа-Хөл, ам оон соонда Сүт-Хөлде ам суггаттыг шөлдер шупту кирер, ынчалза-даа ам чүгле олар эвес, шупту бүгү Тываны болза ам бо программа киирер апаар. Ийе, шуптузун киирер апаар. Чүге дизе ам мал-маган-биле ажылдап турар улус болза, чижелээрге, ам тарааны база садыг-саарылга кылыр-ла боор-ла. Ийе. Мал чеминиң тарааны албан садып алыр. Сула база дөмей херек апаар. Ийе, дөмей херек апаар. Ам мону бо программа чокта ам сентябрь 1-ден эгелеп ындыг садып аары берге апаар, болдунмайн барып болур. Чүге дизе бо программа таварыштыр шупту садыг-саарылганы кылыр апаар бис ам. И ынчап кээрге бо малчыннарга база боттарынга база эптиг боор. Олар боттары келгештиң, бо программаны ажыткаштың, мээң чанымда кым турар-дыр, бо улустарда, ийе, бо хире тараа бар чыдыр, меңээ шуут тааржыр чыдыр, бо үеге чедир эккээр-дир, а, чаа эки-дир дээш, ол-ла дораан заказтап, ынчап ап турар. Чагыгны киирип кээп садып алыр. Ийе. Ынчаарга ам бо ажыы-биле чугаалаарымга болуп турар чүве, чүгле чер ажыл-агыйлыг кижилерге хамаарышпас эвес. А ынчап кээрге мал ажыл-агыйлары шупту ындыг катай ынчаар ажылдаар апаар болуп турар. Мал ажыл-агыйлыг бүдүрүлгелер катай. Көзээ ажыл-агый аайы-биле шупту чүнү болбаазырадып турар, ол эът, тараа, ол шупту ынай катай кирер, ажылдаар апаар программада. Ынчаарга ам программага ам бүрүткел эрттиргенде даңзыже, федералдыг даңзыже кирер, ооң ындыг чурумун чугаалап берип көрүңерем. Канчаар кирерил? Чогум бо программаже кирери дыка белен. Бистиң болза ам Госуслуги дээр программавыс бар. Күрүнениң ачы-дуза чедилгезиниң программазы бар эле. Ийе, ол Госуслугиде кижи бар болза, ол программада бар болза, ынаар бодунуң ол фермерский хозяйствозун, ажыл-агыйын. Ийе, ол ажыл-агыйын ынай киирип алгаштың, анаа бо ФГИЗ «Зерно» дээштиң интернетке базыптарга, ында дораан көстүп кээр аан. Ынай база «Регистрация через Госуслуги» деп каан ол кнопка бар. Ынай киир базыптарыңарга, дораан ынай кирипкеш, дораан регистрациязын эрттириптер болур. Бүрүткелче кирер, даңзыже кирер, федералдыг даңзыже кирер дээштиң, оозунда ажылдаарынга, тараа-даа садып алырынга, боду-даа садып саарарынга эптиг болуп турар. Ийе, бодунга-даа ажылдаарга эптиг боор. Ам бо программаның харын эки деп турар чүвем ол дийин, кижи бүрүзүнге, малчыннарга ам келир үеде бо бистер мынчалдыр шагда-ла черле мынчаан чурттап турган ой бис. Ам мында дуу ол аалда тараа бар чүве, бо мында кандыг чүвел дээш машиналыг чедип, мында мынчап ол хөй шимчээшкин кылып турар бис. Ынай база солярка чарыыр, бензин чарыыр, чарыыр, материалдар чарыыр. Ийе, ам бо программаның дузазы-биле бистер бо-ла дораан көрүп аар-дыр бис. Кайда чүү барын, ынчангаштың бо-ла дораан заказ, ол заказтап аар, чагыдып аар бис. И эңдерик ындыг артык расходтар турбас боор. Чарыгдалдар, артык шимчээшкиннер, артык хөй үе-шак чивес апаар. Ийе. Ам ону ынчалдыр кылып аарывыска, бо моонуң кырындан база бо федеральный төптен база бисти бо тараавыс чедип тур бе, четпейн тур бе, бо айтырыгны база көдүрүп көрүп турар боор аан. Ынчангаш шупту курлавырларын чорудуп бээр, хайгаарап көрүп турар болуп турар. Ийе, чүге дизе ам бир регионга туруп алгаштың, мында чижелээрге Тывага ам тараа чедишпестей эгелээр болза, дыка улуг шаптараазын апаар. Ол шаптараазын турбазы-биле бо программа таварыштыр дорт ол көргеш, бо Минсельхозче чижелээрге ам дүрген биске бо хире тараа четпейн тур дээштиң чорудуп, белеткеп үдүп болур аан. Ам ынчаарга интернет четкилеринден таварыштыр ону көрүп ап болур бо программаны. Оон соонда ындыг харылзажыр телефон бар боор. Ийе, бо программаның аайы-биле бистиң фондувус консультация берип турар. Арга-сүмени берип турар. Ийе. 2-62-22. Бо номер долгааштың 9 шактан 6 шакка чедир ажылдап турар бис. Кандыг документ эвес, канчалдыр бээр бүдүткелдин эртерин бистен долгааш айтырып ап болур силер. Дораан харыылап бээр бис. Ында ам шупту ындыг ажылдап турар ажылдакчылар бар, ындыг диспетчерлер бар, ында шупту айтырыглар харыылап турар. Ийе. Четтирдивис, бо федералдыг ындыг солун ындыг программа, ажыктыг программа, тараажыларга болгаш малчыннарга ажыктыг программа дугайында тайылбырлап бергениңер дээштиң, силерниң ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим улуу-биле. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.